wethu seleke sijoyinile ke ngakumbi ke pha ke phulaphula weVukani FM kwikhasi lethu likaFacebook. Khumbula kaloku uyasifumana pha ke ngakumbi mphulaphuli ke kwiVukani Community Radio, kanti page lapha ekhaya isibamba ke pha ke breakfast at Vukani Community Radio, kanti ke kuyo wonke umuntu ozalwayo benosuku olumnandi. Kwenzeka ntoni kwindawo kuyo? Ewe, zenzeka kwisithili isikhathi fonyana. Ezini. Kodwa uhlala usazi. Oh. Kwenzeka ntoni kwindawo ngolo suku? Jonge ke kumhlaba waseDordrecht kumasipala eMalahleni Local Municipality kunewalk kulindeleke iyaqhuba ke namhlanje singiseke kwinkundla zamatyala, kodwa ke nalapho ke ngakumbi ke abahlali ke bazawuphuma ke ngakumbi mphulaphula weVukani FM kumhlaba waseDordrecht besapota ke ixhoba ngakumbi kulo mcimbi ke we-GPV yena ke ucobisa amabaso nothi wabe ke ngakumbi ke ubandakanyeka ke kulo mcimbi ke we-GPV. Kodwa ke sizawuva banzi xa bezawuya ke kwinkundla zamatyala eDordrecht namhlanje support of i-victim le ngusisicobisa ingaba ke mhlawumbi kwenzeke ntoni na. Kanti ke sijoyinwa ke phaa ke kuZoom nguye ke unobhala ke ngakumbi ke kulaa subregion phaa ke kwi-ANC Youth League i-Albert Luthuli phaa ke nguye ke lowo ke uKada aphiwe Phathu. Mr. Phathu tata masikubulise enkqubeni sikunike elithuba uzibulisele komphulaphula weVukani FM ekuseni nje. Molo sisi, ndiyabulisa, ndiyathemba inoba ndiyavakala kakuhle ngapho noko bendike nanengxaki nje elana kuye signal. Vakala kakuhle Mandibabulise bonke abalanduka abamameli benu. Ndingaphiwe Phathu ndingwalapha eDordrecht. Ndingulanduka, ndingu-branch secretary we-ANC Youth League. Ndiyazibulisela. Nkosi kakhulu tata. Ndiyafuna usithathe nje usibeke emva nangona ke imeko lesijongene nayo namhlanje okanye isiganeko esi sithe sabe siyenzeka singamnandanga seside sibe siyawalka to kwinkundla zamatyala eDordrecht namhlanje kwenzeke ntoni? Sisi, I think it was last week Sunday. Kuthiwa kuye kwangena umntana olanduka oyintombi ekhala ebiza abantu uba mabazonceda umama ubethwa ngutata ngesigalibheki. Nyhani bathe xa befika abantu umama walele phantsi engasakwazi uthini, utate uplug igrinder, so asiyazi uba wayezamenzani ngegrinder. And le nto xa kuvakaleka bekungekho kuqala isenzeka, because as bakusenzeka le nto bebezawudibana, bekufanele abadibana on a Monday ecourt for ilanduka i-restraining order. I-victim i-aplayele for ilanduka i-restraining order. So okay, uxolo bendibesazama ukugqibisela. Ugqibezela Mr. Phathu, uxolo ngokubetha emlonyeni. Okay, so i-victim ke iye ne-injuries ezilanduka kangoba nasentloko ayikabikho right nangoku, of which andiqondi kuzaba lula for yona uba ikwazi uvela kwasecourt because ungumntu ongasakwazi noma ixesha elide. So uyabona uba kungenzeka zibe permanent ezilanduka ezi-injuries. So yiloo nto sijongene nayo namhlanje. Ndifuna ukujonga esi siganeko mhlawumbi ke ingaba siyothuse kanjani i-community nje le sede nibe nizawube ke nithatha i-walk namhlanje nisiya kwinkundla zamatyala eDordrecht, nina engakumbi ningabahlali nifuna kwenzeke ntoni ngakumbi ke ngeli tyala? Sisi, le nto ingumbono ombi and ngokuyasijonga iye ixhaphaka le nto, more especially kuthi bantu batsha. Abantu abatsha bangamaxhoba too much, more especially i-females, because ezi cases zininzi and ke ngoku mostly ezi cases ziyathanda ungahambeli indawo. So that is why sithi singabahlali siyaphuma namhlanje uyonika inkxaso and siyobanika nepetition etshoyo into yoba sicela uyilanduka i-perpetrator ingayifumani ilanduka ibheyili, and le case mayifumane heavy sentence, because kwi-petition yethu siyivezile nendawo yoba lo mntu ungaphandle ngeparuli
ebesanda uphuma ngeparole minde ngakarehabilitatanga mos lo mntu because ikwa icase le ebeyigwetyelwe it was a case esimilar kule into but yona yayimo Right. so Mzuzu uyabona uba omnye nje. ayingomntu urayithi kwi-community. Umzuzu omnye njena before sibe siyayishwankathela Mr. Phato wena usandula ke ukujoyina sincokola naye ke unobhala kwi-branch Albert Luthuli eDordrecht Gwen's Youth League namhlanje banewalk eya kwiinkundla zamatyala eDordrecht. Sijonge amaxesha wenu ingaba nizawube niqala phi starting point xa nizawube nisiya kwiinkundla zamatyala namhlanje nidibana ngabani ixesha ukuba sebe nidibene mhlawumbi ke injani i-attendance? Sizawudibana ngo-9 sisi wam e-Astron Garage apha elantuke neDordrecht, then sizawuwalka I think eGrey Street to eDordrecht Magistrate Court. But thina ixesha lodibana ngo-9 abantu will be given ipetition bayisayine bayifundelwe noyifundelwe, then loo petition sizawuhamba siyisa kwilantuka kumcuphi nakwicandelo labatshutshisi. I understand into yokubana kune-theme ekhoyo ngakumbi kule watch xabeke kule walk isinxibo funeke abantu babe basinxibile kwakunye nemiyalezo funeka ibe khona. Ungakusinikeze umfanekiso engqondweni mhlawumbi kumntu ofuna unijoyina namhlanje? Namhlanje sizawube sinxibe izinto ze-ANC, more especially eze-ANC Youth League iregayi. Kuza i-STT yelantuka ye-ANC, then abantu siyacela mani baphathe amakhadi wabo justice Right. Nkosi kakhulu Mr. Phato, ndiyabona isavakala kakuhle isignal yam ndijonge ndiyibona. loo nto nami inethiwekhi ingathi iyasibetha kodwa ke noko sesiqukumbela ngoku. Masibulele ngexesha uthe wabeke usiphalo nasithembe nale walk namhlanje yaba yimpumelelo tata. Enkosi kakhulu sisi. Nkosi kakhulu. Right. Phulaphula iWave FM siyaphaa ke ngakumbi kwi-sport update.